Phung kaham norok jotono. Koyek din phungo hwnkha hinkhe tangwi jani aswk siyari wng, horo kwchwma kwchango ang rwjai rok chumui se ma thu, fan rok riyaui amtwi ta. Hinkhe chwng tabuk thana bagwi ready wngwi tongo, ang khe to already ready wng paikha. Charger bo naina kha logi, jodi phone rok charge rok rwna nangkhe, abagwi. Juta kanai, juta kwlai. Tabuk gari phaikhe dukhe, gari phaikhe kanai. Toni tabuk ya. Hinkhe tini khe chwng char jona no thanglai tongkha kaisa auto o, miyani a driver hinkha hinkhe twlangmaya hinwi sao. Hinkhe o driver hinkhe twi mano hinwi phaikha ta phungo ba. Hinkhe sok painai amano kisa oborok khainai mokol rogo drop rok rinai borok omtwi khe rest khai tonikha. Hinkhe kwkhwino ang tonani bejal wng aro auto o kisa kolomo hinwi nai nokbar o tongmani ta. Hinkhe tongkhana 1 ghonta swk, 1 ghonta tongmale tongna soliya. Hinkhe taisa bono tubuinai ayang GB digi thang tongo. Hinkhe GB digi bo aro thangwi bo auto rok tonna jaga kwrwi haino koloma singjaknai hinkhe chwng tamo khaikha, kaisa Heritage Park gana o kaisa buphang kotorma tongo. Aro saklom dol dol wng tongo ta, mane saklom nobar sip sip sibwi tongo. Hinkhe aro no bathagwi chwng nasingwi tonglaikha ta. Tei tamo khainai bono Oro tongmani na chwng thanda khe. Twi tongnai. Haikhe no twi ma tonglaikha ta logi logi khe. Hinkhe video calling rok khaikha. Ayango amani logi hinkhe baswi tongo. Hinkhe ang khe kwkhwino auto o no mwrwgwi tongkha ta. Hinkhe yango hinkhe gari driver, auto driver, bobo chwngno logi rijak o dara. Bo bai hinkhe kwkhwi tongo ta. Hinkhe yang khe obo baswi video rok, video khai rohormani. Obo mokol operation khaina bagwi borokno dress rok kanwi twlang tongo ta. Iko obo hinkhe ama baswi bono bwkhanai rabwi rwphu. Hinkhe baswi bo aro kisa video khaikha ta. Hinkhe operation no khai paikha, tabuk khe kaisa bed o tubukha bono, operation no khai painai koyek ghonta rest khai pai painai chuti rinai. Nwng khwna ma phailiya, ang sai tongo. Nwng tini jalokma da ano, nwng khwna ma phaiya. Chwng tabuk oro tola o kheno bo nangya, hinkhe gari driver bo oro kaisa auto tongmani oro achugwi nai naiphaimani nobar nango, hinkhe bo chwngni chini auto no bo teisa yang saka o kasari tubukha, hinkhe yang saka o khe teisa nobar thas khe nango ta. Iko kwkhwino haino hui hui ma tongo, aswk kolomjago bo, hinkhe ang niji bo hui hui ma naui tongkha. Kolomani hinkhe bono kisa chajaknai rok rwano hinwi nai manwi tikhlaimani ta nokni twi haimani abo se jebo chaliya bo kaisa haino chai naikha but chaliya ta tai. Koita baji tong tabuk, 11:25 baji tongkha, chwng koita phaimani, chwng 7ta ongkhormani. Hinkhe kwkhwi haino thura muchangma hai wng tong sio tabuk khe nobar sip sip bo wngwi tongkha ba. Hinkhe tabuk khe phone phaikha, paikha hinwi nai, hinkhe chwng ama songno naharnani bagwi thangwi tongo. Hinkhe obo khe chwng nogo sok paikha, abo se batasa khusi wngjak, tamni hwnmale bini babu bini bagwi carrom board pai tujak. Ang bo painani hinwi tongmani carrom board thwngna muchungo ta, onek somoio sanja jora rogo current rok kwrwi phuru rogo. Mane kunu khainani kwrwi aphuru rogo hinkhe ang paina hinwi tongmani paimaya wngwi tongkha. Hinkhe tini khe bono pai rwphaio hinkhe bo obono thwnglainai hinwi nai uansugwi tongkha ta. Yang khe bai nigiri mwnwimani. Kaka bo phaijak, bini bagan hogorwi tongo rubber kaina bagwi. Hinkhe yango tei masa singra tubumani, singra alada obo kisa tamjani toktwi rok dajak pho singra o, hinkhe kisa mui rok kwrwi ta oro khe toktwi rok tamjani mosla rok dajak, hinkhe chana bagwi ready khai tongo. Hinkhe ang khe yango dirai ko video khaina bagwi tisa tika ta thas khe, hinkhe chainaimani thogo, motamuti thogo ta. Hwnkhe tabuk khe momphol chalai wnai, momphol paitongmani khwna hwnkhe nosto wng thangnai. Yango naigadi ama mokol operation khaijak, ekdom samung rok tangnani mana khai rohorjakha. Bo tabuk bahai khe tongno kisa uanama singcha no wngkha, tangwi hinkhe bo to samung tangwi tongmaya amtwi ta kisa tango. Hwnkhe yang hwnkhe taini no chwng obo carrom board thwnglai tongo. Kisa mota moti thwngkha, hwnkhe tini bachwi chwng abose atomsa horo khe thana hinwi nai borok horo phano thangsinai hinwi tongmani ta, hwnkhe abose kaisa samung, watwi rok wana naio, hwnkhe kisa samung bo phai rwkha bachwini, hwnkhe borok thana mannaikha ta. Hwnkhe borok thanglaikha, batasa naikhe tamokhe rwjak twlangkha bini carrom board rok. Bini carrom board bucket langkha. Nini carrom board twi phaidi do, gori aphuru phaiphuru. Hinkhe tabuk khe pisi nogo phaijak, hinkhe pi phaikha hinkhe babuni kok rok saui nai haino mokol muktwi rok kwlaima tonglaikha ta. Chwng khe to muitu manphano saya, haino jar jar muitu manwi haino kaisa. Nijino ma samlogo amtwi ta, hinkhe pi hinkha hinkhe phainai bo babuni kokno saya tong manjakliya agini chwraini kokrok.